ICDS asai long penta kidu ke lagao sumara tuma phan sarkar pen penang ana kerap mati abarsai longpon kedamtang chiti ni phai inkora ke thom arni Howraghat block ICDS project aparlo Howraghat ICDS asai hemalong inkora hini ICDS aru arim klembang phiatum an chingrum si cheroktok asai dengpon Bangso asai kedeng along ke Japon atum lake Howraghat ICDS Project CDPO Josna Tombipi Supervisor Pirbi Bepi Block Coordinator Thong Teron Lapen Block Project Assistant Hunmili Hansepia Tumpensi ada porphai kep malompen ani kangsam porphai pho an mai paduponlo Mai along ICDS aru inkora hini atumpen kedam tangani ke claim kedamason chepaklangpon jasemet lun lam tomolapen kacheparjan pen chenglok break jama sayamo kedeng apot chepaklangpon renti Lason tak taksi ICDS asai along koson si ke claim kedam nangji lapen kaching thur ponangji anpada koson bensi osumara to phan kelang chari ponangja phuthakta kache thanche mona saita paduponsi sayang deng mesen pen pachun ponlo Hawar ke hat pen harsing rongpi karbiang nonglai